Hari itu hujan turun perlahan, seolah langit pun sedang menahan sesuatu yang tak ingin dibiarkannya jatuh. Rintiknya lembut, tapi dinginnya menembus tulang. Di bawah payung abu-abu yang sedikit bocor di ujungnya, awan berdiri memandangi jalanan yang kini menjadi genangan-kenangan. Di setiap tetes air yang jatuh ke tanah, awan seperti mendengar langkah yang pernah berjalan di sampingnya. Jihan, dengan rambutnya yang selalu berantakan setelah ditiup angin, kini hanya tinggal nama yang terukir samar di ingatan yang tak pernah benar-benar bersih. Hujan selalu menjadi bagian dari mereka. Pertemuan pertama, perbincangan singkat, hingga keheningan terakhir, semuanya ditemani oleh suara hujan yang tak pernah mau berhenti. Seolah semesta tahu, ada kisah yang terlalu rapuh untuk diakhiri dengan sinar matahari. Awan berjalan perlahan menuju taman kecil di ujung kota. Tempat itu dulu menjadi saksi dari banyak hal, tawa, marah, bahkan diam yang paling menyakitkan. Bangku kayu di bawah pohon flamboyan itu masih sama. Hanya saja kini dipenuhi dedaunan basah dan waktu yang tak mau berhenti. Ia duduk, menatap langit. Ia tidak lagi menunggu siapapun. Tapi entah kenapa, tubuhnya seolah terbiasa dengan kebiasaan menunggu. Mungkin karena hatinya belum selesai menerima bahwa beberapa orang hanya datang untuk mengajarkan arti pergi. Dulu, Jihan sering bilang hujan adalah pelukan alam. Tapi bagi awan hujan kini adalah pengingat bahwa pelukan manusia pun bisa hilang. Dan yang tersisa hanya dingin. Ada secari kertas yang dikeluarkannya dari saku jaket. Tulisannya sudah kabur, tapi awan masih ingat isi pesannya di luar kepala. Bukan karena sering dibaca, tapi karena setiap katanya menempel di kepalanya seperti embun yang tak mau menguap. Terima kasih sudah menemaniku sampai sejauh ini. Begitu bunyinya. Kalimat sederhana, tapi terasa seperti pisau yang diasah dengan kesabaran. Ia tidak menyalahkan siapapun, tidak juga menyesali. Hanya saja, dalam diamnya, ada sesuatu yang terus bergetar. Rasa kehilangan itu, meski tak lagi seganas dulu, tetap saja menyengat. Waktu seharusnya menjadi obat. Namun untuk luka yang dibuat oleh seseorang yang sangat kita cintai, waktu hanya memperpanjang proses melupakannya. Hujan semakin deras. Orang-orang berlarian, mencari tempat berteduh. Awan tetap di sana, membiarkan air mengalir di wajahnya. Mungkin agar air mata dan hujan tak bisa dibedakan. Ia teringat saat Jihan memintanya berhenti menulis. Kau menulis terlalu dalam, sampai aku tenggelam di dalamnya. Begitu katanya dulu. Kini, justru awan yang tenggelam dalam kata-katanya sendiri. Dulu, mereka berjanji untuk selalu saling mengingat lewat hal-hal kecil. Tapi ternyata kenangan bukan sesuatu yang bisa diatur. Kadang yang ingin kita lupakan justru menetap paling lama. Ada aroma tanah basah yang menenangkan. Dulu, Jihan suka aroma itu. Katanya, bau hujan adalah bukti bahwa dunia pernah disiram oleh sesuatu yang lembut. Awan tersenyum samar, tapi senyum itu segera hilang di bawah angin. Ia menatap sekeliling. Kota yang dulu mereka lewati, berdua kini sepi. Lampu-lampu jalan berpendar sendu, seperti sedang berduka. Ia berjalan lagi, menapaki trotoar yang basah dan dingin. Setiap langkahnya terasa seperti melangkah di atas waktu yang sudah retak. Ia tahu, hidupnya harus terus berjalan. Tapi hatinya seperti enggan meninggalkan sesuatu yang belum sempat diakhiri dengan baik. Di tengah jalan, ia melihat toko bunga kecil yang dulu sering mereka kunjungi. Di sana, Jihan pernah berkata bahwa bunga paling indah adalah yang layu bersama cinta yang tulus. Sekarang toko itu tutup dengan papan nama yang mulai pudar. Awan menatap kaca jendela toko itu lama sekali. Ada pantulan dirinya di sana. Seseorang yang tampak baik-baik saja, tapi kosong di dalam. Ia sadar, beberapa kehilangan tidak menampakkan luka di luar, tapi menghancurkan dari dalam dengan diam. Ia terus berjalan tanpa tujuan. Hujan mulai reda, tapi langit masih kelabu. Mungkin seperti hatinya, yang sudah berhenti menangis, tapi belum bisa kembali cerah. Di ujung jalan, ia berhenti di depan sungai kecil. Airnya mengalir tenang, membawa daun-daun kering, entah kemana. Ia menatap arus itu, berharap kenangannya bisa hanyut bersamanya. Tapi, kenangan bukan air. Ia bukan sesuatu yang bisa dilepaskan begitu saja. Kenangan adalah batu di dasar sungai. Diam, tapi tetap ada. Awan menarik napas panjang. Dunia tetap berjalan tanpa menunggu siapapun siap. Mungkin itulah cara semesta mengajarkan ketegaran, bahwa kehilangan adalah bagian dari kehidupan yang tak bisa ditolak. Ia memandang langit lagi. Awan-awan bergulung, tapi ada sedikit cahaya di baliknya. Cahaya itu tak besar, tapi cukup untuk menenangkan.
Mungkin begitulah hidup. Setelah badai, selalu ada sinar kecil yang menunggu untuk dilihat. Ia menyadari, selama ini ia terlalu sibuk memegang kenangan, hingga lupa menggenggam dirinya sendiri. Jihan mungkin sudah jauh, tapi cinta yang pernah mereka miliki, meski kini tak berbalas, tetap nyata dalam bentuk yang lebih lembut. Penerimaan. Ia belajar bahwa kehilangan tidak selalu harus dihapus. Kadang, cukup dibiarkan ada. Seperti lukisan lama yang tak lagi indah, tapi punya sejarah. Di tepi sungai, Awan menemukan batu kecil berbentuk hati. Ia mengambilnya dan menyimpannya di saku. Bukan karena ingin mengingat, tapi karena ingin mengucapkan selamat tinggal. Hari mulai gelap, tapi hujan berhenti sepenuhnya. Langit mengirimkan pelangi samar di ufuk barat, seolah ingin menunjukkan bahwa sesuatu yang indah bisa muncul dari air mata dan badai. Ia berjalan pulang, melewati jalan yang sama, tapi dengan langkah yang lebih ringan. Di hatinya, kini tak ada lagi Jihan yang menunggu. Hanya ada dirinya sendiri, yang perlahan belajar berdamai dengan masa lalu. Ia tahu, setiap hujan berikutnya akan membawa sedikit kenangan, tapi juga sedikit ketenangan. Hidup, pikirnya, bukan tentang mempertahankan yang pergi, melainkan menerima bahwa beberapa hal memang harus selesai agar yang baru bisa dimulai. Ketika sampai di rumah, ia membuka jendela. Angin masuk membawa aroma hujan yang masih segar. Ia menatap keluar, membiarkan udara dingin menyentuh wajahnya. Di luar sana, dunia tetap hidup. Orang-orang tetap berjalan. Anak-anak tetap tertawa. Kehilangan, seberat apapun, ternyata bukan akhir dari segalanya. Malam turun perlahan. Lampu-lampu mulai menyala, dan di balik setiap cahaya, ada kehidupan yang terus berdenyut. Awan menutup matanya, membiarkan dunia berputar seperti biasa. Hujan di hari terakhir itu bukan lagi tentang kesedihan. Ia kini menjadi tanda bahwa sesuatu telah berakhir dengan layak. Kadang, yang paling indah dari cinta bukanlah memiliki, tapi belajar melepaskan dengan tenang. Dan malam itu, di bawah langit yang perlahan jernih, Awan akhirnya benar-benar melepaskan. Ia tidak lagi merasa kehilangan. Ia hanya merasa penuh oleh pengalaman yang mengajarkannya menjadi manusia yang lebih lembut, lebih sabar, lebih hidup. Hujan pun reda sepenuhnya. Yang tersisa hanyalah udara bersih dan hati yang mulai tenang. Malam semakin larut, tapi Awan masih duduk di dekat jendela. Di tangannya, secangkir kopi hitam perlahan mendingin, tapi pikirannya justru hangat. Ia memikirkan banyak hal, terutama betapa hidup tak selalu berjalan sesuai keinginan, namun selalu berjalan dengan alasan. Di luar sana, sisa hujan menetes pelan dari atap, menciptakan irama lembut yang menenangkan. Suara itu mengingatkannya pada cara Jihan tertawa, ringan, sederhana, tapi cukup untuk membuat dunia terasa lebih lunak. Ia tidak tahu apakah Jihan juga sedang memikirkan hal yang sama, atau bahkan sudah lupa sama sekali. Tapi kali ini itu tidak lagi penting. Yang penting adalah hatinya telah menemukan tempat untuk pulang dirinya sendiri. Awan memandangi foto lama yang tergantung di dinding. Di sana, dua orang tersenyum di bawah payung kecil yang hanya cukup untuk satu. Senyum itu tak lagi menyakitkan, hanya membawa rasa hangat dari masa lalu yang pernah indah. Di atas meja, masih ada buku catatan tua. Halamannya penuh dengan tulisan-tulisan yang dulu ia buat untuk Jihan. Kini, ia menulis lagi. Bukan tentang cinta yang hilang, tapi tentang rasa syukur karena pernah merasakan cinta sebesar itu. Kata demi kata mengalir seperti air yang akhirnya menemukan sungainya. Ia menulis tanpa beban, tanpa tujuan, hanya sebagai bentuk penghormatan pada masa lalu yang sudah mengajarkannya banyak hal. Ia menulis tentang hujan yang datang dan pergi, tentang luka yang akhirnya menumbuhkan pengertian, tentang hati yang hancur tapi masih bisa berdetak, tentang kehilangan yang ternyata bukan akhir, melainkan bentuk lain dari cinta. Selesai menulis, ia menutup buku itu perlahan. Di wajahnya terlukis kelelahan yang damai, bukan karena letih menunggu, tapi karena akhirnya berhenti menunggu. Ia berjalan ke balkon, menatap langit malam. Di antara awan tipis, satu bintang berkelip redup. Awan tersenyum, seolah alam memberi isyarat bahwa sesuatu yang kecil pun masih bisa bersinar setelah badai panjang. Angin membawa aroma hujan terakhir malam itu, dan Awan menutup matanya, membiarkan dirinya larut dalam ketenangan yang baru. Ia tidak lagi berusaha menghapus kenangan, karena beberapa hal memang tidak seharusnya hilang, hanya perlu diletakkan di tempat yang tepat. Pagi berikutnya datang dengan cahaya lembut. Sinar matahari menembus tirai, menyapa dengan kehangatan yang sudah lama ia rindukan.
Awan tersenyum kecil. Dunia masih sama, tapi dirinya sudah berbeda. Ia menyalakan kompor, membuat secangkir kopi baru. Aromanya memenuhi ruangan kecil itu. Kali ini, kopi pahit terasa lebih manis dari sebelumnya. Di luar, burung-burung mulai bernyanyi. Ada kehidupan yang terus berputar tanpa henti. Dan Awan merasa menjadi bagian dari irama itu. Ia membuka jendela lebar-lebar, membiarkan sinar matahari masuk sepenuhnya. Udara pagi terasa seperti lembar baru yang siap ditulisi lagi. Dalam hati kecilnya, ia berbisik bahwa hidup memang bukan tentang siapa yang tinggal, tapi tentang bagaimana kita melanjutkan langkah setelah mereka pergi. Ia mengambil buku catatannya lagi, membuka halaman baru, dan menulis satu kalimat, "Terima kasih untuk hujan yang mengajariku cara menjadi langit." Kalimat itu sederhana, tapi penuh makna. Ia tahu, setiap kata adalah bentuk penghormatan pada rasa yang telah selesai, tapi tetap hidup dalam dirinya. Ia duduk lama di kursi dekat jendela itu, membiarkan waktu berjalan tanpa terburu-buru. Hatinya kini tenang, seperti sungai yang telah menemukan lautnya. Beberapa hari kemudian, Awan mulai keluar rumah lebih sering. Ia menatap dunia dengan cara yang berbeda. Setiap wajah yang ditemuinya mengingatkan bahwa setiap orang membawa cerita, luka, dan proses penyembuhannya masing-masing. Di taman yang sama tempat ia dulu menunggu Jihan, kini ia duduk sendirian lagi. Tapi kali ini tidak dengan kesepian, melainkan dengan ketenangan. Ia melihat anak kecil berlari di bawah hujan ringan yang baru turun lagi sore itu. Mereka tertawa, berlarian tanpa takut basah. Awan ikut tersenyum, karena entah mengapa pemandangan itu terasa seperti pesan kecil dari semesta, bahwa kehidupan tidak pernah benar-benar berhenti, bahkan ketika seseorang yang kita cintai sudah pergi. Hujan itu kembali membawa aroma kenangan, tapi kini tidak lagi melukai, ia hanya menenangkan. Seperti musik yang dulu pernah membuatnya menangis, tapi kini bisa ia dengarkan dengan damai. Awan memejamkan mata, merasakan setiap tetes air di kulitnya. Ia tidak lagi berlindung di bawah payung. Ia membiarkan dirinya basah, seolah ingin menyatu kembali dengan alam yang selalu menjadi saksi perasaannya. Di dalam hujan itu, ada kejujuran yang tak bisa disembunyikan. Dan kali ini, ia tidak ingin menyembunyikan apapun. Ia telah melalui kehilangan, kesepian, kemarahan, dan penerimaan. Sekarang, yang tersisa hanyalah rasa syukur karena pernah mencintai seseorang sepenuh hati, meski akhirnya harus melepaskannya dengan perlahan. Awan tahu, suatu hari nanti ia akan mencintai lagi, tapi cinta berikutnya tak akan sama. Bukan karena ia membandingkan, melainkan karena setiap cinta memiliki musimnya sendiri. Musim Jihan sudah berlalu, musim berikutnya mungkin akan datang. Entah kapan, entah dari mana, dan ia siap menunggu tanpa terburu-buru. Hujan berhenti perlahan, udara menjadi sejuk, dan aroma tanah basah itu kembali memenuhi taman. Awan menatap langit yang perlahan cerah, merasakan kelegaan yang sulit dijelaskan. Ia berjalan pulang, membiarkan langkahnya ringan seperti daun yang jatuh dari pohon. Tidak lagi menyesali, tidak lagi menggenggam. Di jalan pulang, ia melihat sepasang kekasih berjalan di bawah satu payung. Ia tersenyum, bukan karena iri, tapi karena mengerti. Cinta, dalam bentuk apapun, selalu layak dirayakan. Ia menyadari, mungkin kebahagiaan sejati bukan tentang bersama seseorang, tapi tentang mampu melihat cinta dimanapun kita berdiri. Di rumah, ia menyalakan lampu kecil di meja. Buku catatan itu masih terbuka, dan pena masih di sampingnya. Ia menulis lagi, pelan-pelan, dengan hati yang lapang. Aku sudah berdamai dengan kehilangan. Kini aku hanya ingin berjalan. Tulisan itu terasa seperti kesimpulan dari semua yang pernah ia lalui, tapi juga seperti awal dari bab baru yang belum ia kenal. Malam datang lagi. Langit cerah tanpa hujan, tapi Awan tahu dalam dirinya masih ada sisa gerimis kecil yang akan selalu ada. Bukan untuk disesali, tapi untuk diingat dengan lembut. Ia menatap keluar jendela, ke arah kota yang mulai tertidur. Lampu-lampu jalan berpendar tenang, seperti napas panjang setelah tangis panjang. Hidup ternyata tidak sekeras yang ia kira. Ia hanya perlu waktu untuk melihatnya dari sudut yang lebih lembut. Ia memeluk dirinya sendiri, dengan rasa syukur yang sulit dijelaskan. Mungkin inilah akhirnya, atau mungkin justru awal dari sesuatu yang baru. Esok pagi, ia tahu akan ada cahaya baru yang menunggu. Dan untuk pertama kalinya, setelah sekian lama, ia ingin menyambutnya tanpa rasa takut. Ia menatap cermin, dan untuk pertama kalinya, ia melihat seseorang yang baru di sana.
bukan awan yang kehilangan, tapi awan yang pulih. Di matanya masih ada sisa kesedihan, tapi juga ada keteguhan yang baru tumbuh. Ia tahu, cinta sejati tidak selalu berakhir dengan kebersamaan. Kadang, cinta sejati adalah keberanian untuk membiarkan seseorang pergi dengan doa yang baik. Dalam diam, ia mengucapkan doa itu untuk Jihan, untuk dirinya, untuk setiap hati yang pernah terluka, tapi tetap memilih untuk mencintai dunia. Malam semakin hening, jam berdetak perlahan, tapi awan tidak lagi menghitung waktu. Ia menulis satu kalimat terakhir di halaman buku catatan itu. Hujan di hari terakhir adalah tanda bahwa aku akhirnya mengerti. Bukan semua yang basah harus disesali. Kalimat itu sederhana, tapi cukup untuk menutup bab panjang yang dulu terasa tak berujung. Ia menutup buku itu, meniup lilin kecil di meja, dan membiarkan kegelapan menyelimuti ruangan. Di luar sana, langit sudah bersih, bintang bertaburan. Mungkin Jihan melihat langit yang sama di tempat lain. Dan entah bagaimana, itu terasa cukup. Awan tersenyum untuk terakhir kalinya malam itu, lalu berbaring di ranjang, membiarkan pikirannya perlahan hilang dalam tidur yang tenang. Dunia tidak berubah, tapi hatinya sudah. Hujan mungkin akan datang lagi besok, tapi ia tidak akan lagi merasa kehilangan. Ia akan membuka payungnya, berjalan, dan tersenyum. Karena kini, setiap hujan hanyalah pengingat bahwa setelah tangis, selalu ada reda. Dan di hari terakhir hujan itu, awan akhirnya benar-benar menemukan dirinya sendiri. Ia bukan lagi bagian dari masa lalu yang basah oleh air mata. Ia adalah langit yang akhirnya belajar menerima hujan. Ia tahu, hidup tidak butuh sempurna, hanya butuh diterima dengan sepenuh hati. Maka, ketika hujan turun lagi di lain hari, ia akan menatapnya tanpa takut, karena kini ia tahu, setiap akhir hanyalah bentuk lain dari awal. Dan di balik setiap tetes hujan yang jatuh ke bumi, ada doa kecil yang berbisik pelan. Aku sudah memaafkan. Aku sudah selesai. Aku sudah pulih.